Pfaleki timbanti eka timhaka to tika leti tsandzaka ku burisana hi tona. Hi khensa loko mi hi nyike nkarhi wa n'wina. Tinhlokomhaka ta rihanyo eka ta masangu a hi mbhurisano wo olova eka vavanuna, kambe hambiswiritano a swi vuri leswaku ku va hi nga vulavuli hi swona a swi na nkoka. Ku yisa hi vulavisisi bya Men's Health, ku vuriwa leswaku 31% ya vavanuna va na swirhalanganyi eka swa masangu. Swirhalanganyi leswi swi katsa ku humesa mbewu ya vununa hi xihatla, ku va vununa byi nga pfuki no kala ku tsakela eka ta masangu. Eka madyambu ya namuntlha hi vulavula hi swirhalanganyi leswi vavanuna va nga langutana na swona. A hi languteni leswi. Vito ra mina ni Rams Mhlanga, so leswi endlaku ni ta kota ku ni swi vulavula hi tlhela ku ni lava ku pfuneka ku ni kota ku pfuna na van'wana vamakwerhu lava nga kona va xinuna, because va kona va xinuna lava nga na nkingha yo fana leyiwani, so ni lava ku na vo va ta kota ku pfuneka eka ndlela leyiwani. Nkingha leyiwani i ku loko na ha ri le ndzhaku ka malembe ya between 20 ku fika ka 30, a ni titwa ni ri wanuna wa kahle wa strong eka problem ya xinuna, kambe swi te swi famba ni fika laha ni kumaka ku swilo swa ha fambi kahle. Loko ni ya timhakeni ta masangu ni kumeka ni hatla ni heta, ene loko se ni lava ku engeta futhi swi teka nkarhi, nkarhi wun'wani ni hetelela ni nga swi kotanga, swi ya va swa humelela the following day ka siku leri landzelaka. Hi kona ni va ka ni tlhela ni nga tami ni twa yi ri kahle ku ni nga endla timhaka ta masangu. So hi ndlela leyi ni twa swi ni tikela ngopfu, because partner ya mehe yi va yi nga tsaki, yi va yi nga enelanga, kambe mi kuma swa ku na hatle ni heta, ene swi nga ha koteki ku tlhela ni vuya kunene ni kota ku n'wi tsakisa. Xelexi xitori xa Rams loyi a nga hi endzela laha studio, a hi vulavuleni na yena. Rams, na ku amukela ka Vusaseki. No, ni khensini ku amukeriwa eka Vusaseki. Khensa nkarhi wa wena. Hi swona. U titwa njhani loko u langute insert leyi? A ni nga titwi kahle. Ya, a ni nga titwi kahle, ivi na sweswi a ni titwi kahle, na ha lava ku pfuneka ku ni nga pfuneka njhani ku ni va hi leswi ni ti tivisaka xiswona masiku ndzhaku, because a ni ri wanuna wa strong, kutani loko ni hlamuserile. Swi sungule rini? Se swi na nkarhi, ni nga vula ku ma 5 years kumbe ku tlhatekela swi kona, yi kona. A ni karhi ni xaniseka hi problem leyiwani, so ni tibyela leswaku ni lo chaka, swi lava ni ti clean-a, kambe ni kumeka swi nga ri swona. Se a mi va njhani na munhu wa wehe, your partner? Tanihi loko ni hlamuserile, masiku man'wana swi va swi tsakisa, na swa hambana, ku na masiku leswi va ka swi tsakisa swi va kahle, na swi kota ku nkarhi wun'wani hi ya kambirhi, masiku man'wana u kuma swa ku ni ya kan'we a swa ha hlangani total. Swi laha ni tingaka rin'wana ni za ri xa ku nga humelelanga nchumu. A wu titwa u ri n'wanuna a helerile, kumbe u tibyela ku hayi swilo swa xinkarhana nje? Swa ku a ni titwa ni nga ri kahle, ni ri weak. Ya, ni twa ni ri weak leswaku ni ya yi va a nga eneli. Se hi leswi a nga za a ni nyika switsundzuxo swa ku a ni tirhise swilo swo karhi ku ni ya ta kota ku tsaka. Ya. And then n'wina relationship ya n'wina a yi va njhani hi mhaka problem leyi? Relationship ka ku sungula, loko swa ha sungula ni ya sungula ku swi realize, yi fike laha yi nga fika se yi nga ha ri kahle. Ya, na mina ni n'wi vona ku no vutomi lebyi byi hanyaka ka ha ri byona, se ingaku na swin'wana swi endlaka handle. And for sure swi hetleni a swi kuma swa ku for sure. And then loko ni n'wi vutisa hi ta hlamusela ku ku na swin'wana swi ka swi nga fambi kahle ka vununa bya wena, so ku na Se a problem. ti tsakisa na munhu un'wana? I ntiyiso leyo. Se loko swi twa, a wu titwa njhani ka Rams? Ni twa swi nga ni khomi kahle. Ni twa swi nga ni khomi kahle, leswi nga endla leswaku ni za ni lava ku ni ya hlangana na vo men's clinic va kota ku ni pfuna. Ni nga vula ku vuxaka bya mina hi byi ve byi hela, bya ha fambeki, swa ha vanga swi ya mahlweni, because a ni swi amukelanga, swi ni tsakisanga. Mina vana? Ya, hi na n'wana wun'we mina yena. Okay. Mara swin'we na sweswi? A vuxaka bya ha ri kahle, but well ya communicate, a fonela tanihiloko ri na n'wana, ya fonela na ya pfuxela swo tani, mara vuxaka bya ha fambi kahle. U ze u vulavula na vanghani va wehe tanihileswi ya ku wa vulavula, vavasati va vulavula. Wena u vulavula na vanghani va wena? Ya, ni vulavula na vanghani va mina, especially van'wana la ni tirhaka na vona, va hlamusela ku problem yaleyi yi tele ngopfu ka hina va xinuna, ivi na ye loyi ni nga vulavulaka na yehe swi tani, and i kumeka a tirhisaka maphilisi lama. Ya n'wi pfuna? Sometimes ma n'wi pfuna, un'wana ku a ma n'wi pfunanga nchumu, a swi maki. A ni directa man'wanyana swo tala ni nga swi ringeta, mara ni kuma swa ku leswiwani a swi ni pfuni nchumu. Okay, ni kombela hi khoma kona kwalano. Okay. Vahlaleri, i nkarhi wa mavhengele. Loko hi vuya hi ta vulavula na un'wana wanuna loyi a nge yena a nga voni swi fanerile ku va vavanuna va vulavula hi swiphiqo swo fana na leswi. Tshamani na hina. Se manjhe sweswi a wu na munhu lowu twananaka na yena? Vahlaleri, hi mamukela nakambe la ka Vusaseki kona kwala ka SABC 2. Eka nkarhi wa sweswi na muendzi wa hina wa vumbirhi ku nga But Davy. A hi tweneni mavonelo ya vona. But Davy, na mamukela ka Vusaseki. Na khensa sesi. Ndzi va ku n'wina mi ri vavanuna va faneke va na swihundla hinkwaswo, va faneke ku va vulavula na vanhu hi swona. Vavanuna emele va va na swihundla hi mhaka yo loko va nga ri na swihundla a tlhelo ka vona, va famba va vulavula na vavasati, va tinyadzisa hi vavasati. Se swi endlisiwa ku yini ka But Davy? Hi ku a ni n'wanuna i le ka relationship na n'wansati, loko a nga vulavuli na yena u swi lunghisisa ku yini? Emele a jika hi khona a vulavula na vanhu vakulukumba before a ta vulavula na nsati wa yena. Mara swo fana loko se n'wina mi ya ka malume, n'wansati se u swi vonile ku na swin'wana swi nga tshamisekangiki. Emele n'wansati ma swi kota ku swi jika swilo ka yena, mi n'wi hlamusela hey, ni yo karhala mani. He? Ni yo karhala. Nkarhi hinkwawo i ta tshama kha ku lo karhala. A ku emelanga mi ze mi yima loko mi swi vona swa hata. A ku emelanga mi yima nkarhi ku a za a swi kuma yena. N'wina mi tshama mi hundza ka swilo swa ku fana na leswi? Ya, ni nga vula ku ku na nkarhi ni nga hundza ka swona, mara a swi nga fani na leswi exactly. A ku humelela yini? A no va na partner, mi kuma ku eish, partner ya mina hi zama ku endla n'wana, ma vona? Ivi a ku ka mina, hayi man, wena wa tsandzeka man. Ni tsandzeka ku endla yini? Ku endla n'wana na yena. Ivi ni ka yena, u vula njhani ku na tsandzeka? Hi ku mina ni na vana van'wana mos. A ku hayi, u nwa ngopfu leswa mabyalwa na mabodhlela. Ina, swo teka nkarhi ku ri a tikuma a ri mirini. Ivi ni ka yena, hayi, na lava ni nga na vona vana mos ni va endleni kha ni nwa byalwa. A ku ehe, wa tsandzeka na mina. Hayi, swi ni vava, mara ni nga n'wi kombisi ku swa ni vava leswi a swi vulavulaka, ma. Hayi, siku rin'wana ni ri ntirhweni, no vitana papa un'wana nkulukumba. No fika ka yena ni ku, hey, ni na problem mani vo tingana. Va ku ya yini? Ni ku, hey, zama ku endla xihlanga swi humeleli nga ku ku na swin'wana swa wrong, or hi mina or n'wansati, because mina na vona vana endla ni nwa byalwa. Ivi Dingana ku, hayi, a swi hluphi sweswo. Hi ta vona papa un'wana Glen. Papa loyi a ku, hayi, swo fana na sweswo na swi kota, ma vona? No, okay, A ku loko ri papa wa njhani? A ku ri dokodela kumbe? Hayi, papa wo tiva swilo swa xintu. Ivi ka mina, hayi, ku na swin'wana ni nga ta ku nyika swona, u tlina hi swona ndzeni. Na mina se a no endla, a ni nga ri sure, ma vona? Se swi tirhile? A swi vuye swi tirha. Ni twa ni lava ku vutisa hi ku mi ringetile leswi mi nga ringeta swona swi tirha. Mara hi lava buti ka vona va ringetile ku nga swi nga tirhi. Buti a va fanele va nga n'wi byela n'wansati ne ku va na problem ya yini. Why? Because n'wansati loko se va n'wi byerile ku va na problem ya yini, n'wansati swi tshama swi ri nqondweni ya yena, maybe sometimes ku munhu loyiwani u ta ka mina and u na problem ya so. Se swilo swi nge endli the way na yena a hleketaka hi swona. Ku na swin'wana swo fana na swona sweswo swa mukumba. Ku na nkarhi u kuma ku nqondo ya wena yi somewhere or mi lwile, wa ha swi khomile, u nge swi koti ku endla mukumba, ku na swin'wana swi ku touch-aka, swi fambelana na mihleketo na mbilu swo fana na sweswo. U kuma ku a swi tirhi swo fana na sweswo because n'wina ma ha ti byerile leswo swo, eish, munhu lowani u ni nyangatsile so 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 so. Kolo me ni nga ta yima na voho koho ngopfungopfu ka leswi va hetaka ku swi vula sweswiwani swa mhaka mihleketo, ku loko ku vona swin'wana leswi ka swi nga fambangiki kahle swa affecta ku performance ya wena yi va yi nga ri kahle. Na n'wina swi ri tano? Ya, i ntiyiso yeleyo, sweswo swi ve na ku ni humelela, kambe ka A mi karhatiwa hi yini loko mihleketo ya n'wina yi va yi nga ri kona? Tanihiloko ni hlamuserini ni ku a ni sungula ku vona ti-action tin'wana leti a nga ti endla partner ya mina, a ti kumeka ti ni hleketisa ngopfu. Ku vula ntiyiso, nga ku loko a ta va pregnant, ku ve na ku xihundla lexi nga humelela swa ku a ku ri na un'wana loyi a hlekisana na yena. So kusuka kwalano sweswo a swi nga ni khomi kahle, a swi ni warisa, but hi ku ya ni languta minkarhi ya koho ya mhaka khwiri leriya, swi kumeke swi fambisana laha vhela ni nga va ni pfumela ku khwiri ra mina. Ra n'wina. But ni va ni nga ri na ku hetiseka ku a ni ku ve ku huma xihundla lexiya. So swilo leswi a swi tshama swi ni karhata loko swi ri i khale na swilo leswi a swi endla, ni ku teve ni vulavula na ya ku ha swa timhaka ta n'hweti, ni kombela rivalelo ku un'wana a nga ni yenga sesi wun'wanyana, so ni kombela ni khomeli swi ve xihoxo. Loko va vulavula hi ku a mi fanelanga mi vulavula na lowa xisati, sweswi mi nga tshama kwala mi kha mi va yingisela, mina ku tisola ku ri hey, kumbexana ni fanekele ni nga vulavulanga na yena, ni lo vona ku ni huma njhani mhaka leyi? No, a ni na ku tisola, hikuva xa ku sungula hi ye n'wini a nga rhanga a swi vona ku no a swi fambi kahle, a rhanga a byela mina. Loko a nga mi byelanga, a mi nga ta vulavula na yena hi swona? No, loko a nga swi sungulanga yena, nkarhi wun'wani a ni tivi minkarhi ya kumbe a ni ta swi sungula me, but hi ku ye i sungula ni byela swa ku no phela a swilo swi ni tsakisa, swi fambi kahle, ku na mhaka so so so, why u nga endli mhaka so. So loko ni swi langutisini swin'wana swa ku well a ni pfumelanga laha ka yena, no swi teka tanihiloko tatana wa swi hlamusela ku no ku nga va ku ri na swin'wana swo ka swi nga ri kahle, kumbe ni nga ve ni endliwe swin'wana ni yi vhika hi ndlela yeleyo. Kambe loko ni tshame ni ri one ni hleketa, ni swi vona swa ku for sure leswi va swi vulaka i ntiyiso, swi ka swi ka swi nga fambeki kahle ka mina. Na loko ta vuya ka leyi ya ku u le ka relationship, u na partner, mara a wu koti ku vulavula na yena, ku ri na a ni se za ni kota ku twisisa ku xihundla lexi loko u xi tumbeta swi helela kwini, a hi nge a wu koti ku pfuneka. Loko u nga koti ku pfuneka, hi kona manje la u nga vulavulaka na partner ya wena. Nkarhi lowu mi kumaka okay ku na problem yo karhi, a ni ri sweswi nga va swi ri ku humeleleni, nkarhi lowu n'wina ma ha yaku ma ha jika na vo malume na vamani, n'wansati loyi u va a hleketa yini? Ene ku va ni vutisa leswi, ni vutisa hi mhaka yini? Ko tala ku langutiwa ku n'wansati hi yena a nga na xihoxo, a swi talanga ku ku hatlisa ku kumba n'wanuna. Ku ze ni vula sweswo ni a ku fanelangi mi teka nkarhi ku ri hina vavanuna ne, loko u thumba xilo swo yelana no fana na leswa mikumba, a hi swilo leswi emelaka u tshama na swona, u ku u chava vanhu ku hi ri ni nga a ni tivi ku ni ta sungula kwihi, swi vona. Emele same time loko mi pfuka nampundzu, emele swi mi dya if ku munhu wa n'wina ma n'wi rhandza loko ende a mi endlangi swona, hi laha se mi tsutsumelaka kona kwala ka malume or somebody kulukumba mi n'wi trustaka ku a nge ni hleki, phela van'wana va hleka, wo fika u n'wi byela ku hleka. Se emele u trusta munhu, u n'wi trusta munhu, ivi se mi sungula ku endla swi swa n'wina, a ku emelanga u heta tin'hweti. Mara lava buti yi rini va kha va ringeta, va ringete lexi, va ringete lexi, swi nga endli? Swi vula ku a va endli swona leswi. Va faneke va endla swini? Emele va ya ka vanhu va kahle va swi tivaka swilo leswi. So hi marito man'wani mi ri ku na vanhu lava nga kota ku swi lunghisa? Va nga va kota bruru ku va lunghisa kahle nje. Ayi, ni kombela hi yi khoma kona kwala, ku na munhu la nga na vutivi a nga ta hlangana na hina after the ad break, hi ta twa hina ku ri u ri yini. Vahlaleri va hina, a hi tekeni nkarhi ku koka moya, loko hi vuya hi ta vulavula na mutivi mayelana na nhlokomhaka ya siku ra namuntlha. Tshamani na hina. Ayi, mi ri a swi teki nkarhi. Hi mamukela nakambe ka Vusaseki kona kwala ka SABC 2. Ku hi nyika mavonelo yo koxometa ya vurhon'wani, hi na muendzi Dr Hlathi ku ri va hi pfuna hi nhlokomhaka ya siku ra namuntlha. A hi va amukeleni, Dr Hlathi, na mamukela ka Vusaseki. Na khensa swinene swi na ku xeweta va langutela kaya. Inkomu. Inkomu swinene ku va mi ni rhambile. Dokotela, ku ri ni lava ku twisisa ku ri ka mhaka ya ku va vavanuna va kota ku vulavula hi timhaka ta vununa bya vona na vavasati. Buti lava ri ai a swi fanelanga lava va vulavula na munhu wa vona, ku humelela yini? No, loko va ka swi fanelanga hi swona. Ntokoto lowu ni nga na wona tanihi n'anga ya xintu, swa kahle swinene i ku vulavula hi swiphiqo leswi nga na swona loko u ri wanuna. Ku nga va swiphiqo swa timhaka ta swa masangu, ku nga va swiphiqo swa timhaka ta ku swirho swa wena xi na mavabyi yo karhi lawa loko ni swi langutile vavanuna van'wanyana va hetelela va swirho swa vona swi bola hikuva va nga vulavuli, va chava no hlamuseta nsati kaya a ku leswi antswa ni miyela na swona, ivi swi endla ku wanuna a tshama a li kwalomo, a vuya navusiku, a vuya karhele kasi u le ku vabyeni. So swi na nkoka ku hlamusela, u bula na nghamu, u hlamusela ku loko mi swi vona swi te tani nkata mina ni na xiphiqo hi lexiwani. I swirhalanganyi swihi leswi vavanuna va hlanganaka na swona loko se hi vulavula hi mavabyi na swin'wana na swin'wana? Yo, swi tele swinene swiphiqo leswi vanhu va xinuna va hlanganaka na swona. Ntokoto lowu ni nga na wona i ku va ni vulavula ka ti-media to hambanahambana, ni ringeta ku dyondzisa vavanuna. Sweswi ni vona respond ya kahle ku vavanuna se va swi kota ku ta va hlamusela ku Dr. Hlathi, mina ni na xiphiqo la, mina ni na xiphiqo xa mavabyi ya tingana. Ku nga va ku ri drop, ku nga va ku ri tinhwala, ku nga va ku ri munhu u pfimbile swirho swa yena swa le xihundleni, mara a chava no komba nsati loyi a etlelaka na yena siku na siku, u ta fanele a etlela a endla tipulani-pulani. Ene swilo leswiyani swi hetelela munhu a ta a lava ku pfuniwa se a vaviseke swinene, a onheke swinene. So swiphiqo leswi swi tele ngopfu. Xiphiqo xin'wanyana lexi xi nga tala lexi xi hlanganisaka tinhloko vavanuna i ntungunyana lowu nga kona lowu hi nga wu tivi ku huma kwini, lowu vavanuna va xisiwaka va byeriwa ku ku na ndlela yo kurisa swirho swa vona swa le xihundleni, leswi swi nga kotekiki hi ku ya hi ntokoto na hi matshungulelo ya xintu. Swi koteka ntsena loko xa ha ri xihlanginyana, xa ha ri na vo ma 10 years, mi swi vona ku lexi xihlanginyana xa mina, n'wana wa mina, swirho swa yena swa le xihundleni a swi tshamisekanga, ivi mi teka goza mo mi laphisa. Mara loko munhu o za a kula, ku hava ndlela ya ku mi ta engetela swirho swa n'wina. Ene wanuna un'wana na un'wana u fanele amukela xirho lexi a nga nyikiwa hi Xikwembu xi ringanile. Ni kombela ku buti mi nga teka nkarhi lowu mi va vutisa swivutiso. Ya, na tikeriwa eka timhakeni ta masangu. Ya, leswaku loko ni karhi ni etimhakeni ta masangu ni kumeka ni hatla ni heta, then loko ni fanele ni engeta futhi a swa ha pfumeli. Ku na swilonyana swo talanyana leswi swi khosaka mhaka leyi. Xo sungula ku nga va ku ri mavabyi ya tingana lama nga tumbela. Swi nga endleka mi ri na tinhwala, tinhwala leti mi nge ti voni ti le ndzeni, ndzeni leyi ku tshamaka mbewu ya n'wina ya vununa. Ene xinkomana lexiya xi tshamaka mbewu ya vununa loko xi nga ri na nchumu, vununa bya n'wina byi nge tirhi. Hi swona swi endlaka ku mi to ya kan'we mi hatla mi heta ivi swi herile. Leswi xivangelo xa kona ku vununa bya n'wina byi fanele byi tirha hi loko mbewu yi ri kona leyi. Loko xinkomana lexiya xi ri hava nchumu, ku hava leswi mi nga ta swi kota ku swi endla ka munhu wa xisati. Mi ta ya kan'we ntsena ivi mi fanele mi tshama. Ene vavasati vo tala swivelekelo swa vona kumbe tingati ta vona ti tekanyana nkarhinyana ku va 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 ka xiyimo lexi mi nga ta ku se u enelekile. But lexi ni khensaka xona i ku mi suke mi yima mi ta mi ta hlamusela leswo nyamuntlha ndlela yo pfuneka mi ta yi kuma leyi nga ta mi pfuna ku muti wa n'wina wu nga fayeki. Dr. Hlathi, a ni na xivutiso xa hina vavanuna ku swi right ku u tikuma u nga ri kahle ka munhu wa wena and then u vhela u n'wi byela timhaka teto at the same time u nge se byela vo malume na van'wana na van'wana lava xinuna ku ku na nghozi la mutini, swilo swa mina swi tshamisekanga kahle. Swi hi kambirhi swilo leswiwani. Loko nsati wa n'wina mi tshama na yena ma mi tiva ku nsati wa mina i munhu loyi a nga na xifuva, ku na problem kulukumba ku wansati hambiloko u nga mi byeli xiphiqo lexi kumbe wa mi byela, tiva swilo xin'we, buti wa mina, ku vavasati va vulavula loko va ya masin'wini, va ya tihunyini, va bula hi leswi nga endleka tolo navusiku. Lavan'wana va ta va kha va vula ku hayi mina tolo hayi swi fambe kahle, ha mukhalabye va ze va vuyelela ka nharhu ka munhu. Lava va ta miyela, va kha va miyela, va kha va miyela, ku za ku fika nkarhi va ku a mina a ni tivi ku endleka yini le kaya. Ivi va ku loko swi nga endli swona, why u nga ringeti le handle? I xiphiqo lexi nga kona xexo, because va ta mi advise swilo swa wrong ku loko swi endla leswi mo ringeta mi twa le handle ku vavanuna van'wana le handle va endla sweswi na, and then hi ku fayeka ka muti. Now xa kahle i ku va nsati loko mi ri na yena ma mi tiva ku nsati wa mina na mi tiva, ene na yena nsati wa n'wina loko mi tshama na ma swi tiva ku nsati wa mina wa vabya kumbe a nga vabyi. Swi kahle ku mi tshama na nsati mi ku nkata mina ni vona ku swi lava hi yimayima. Mi nga fambi adokoteni mi ri n'wexe, mi ya n'angeni mi ri n'wexe, swi ta mi holovisa, because loko mi ya vuya na mirhi mi ta yi nwisa kwini? Nkarhi wun'wani ku na mirhi leyi mi faneleke mi endla mukapu, mi ta endleriwa hi mani? Loko mi nwa mirhi mi tumbeta movheni, ku ta va problem. Siku va yi kumaka, va nge swi teki ku mi ya mi ya lulamisa timhaka ta vununa bya n'wina, va ta ku se mirhi yo mi ta va dlaya. Ma swi twisa ku na ntungu wolowo. So vamalume loko va ri kona va hanya yi ngo va mhaka ku loko mi hlamusela nsati, se mi kuma ku nsati yena u byela ku a mina a ni la ku ya tin'angeni na wena, a ni endli. Se hi ko mi nga ta ku byela vakokwani vamalume ku hey, ni byele nsati ku ni na xiphiqo la, ni heleketi n'wina hahani hi ya n'angeni kumbe malume. Loko va nga ri kona vanhu volava va hundze misaveni, se ma swi kota ku mi byela nsati ku nkata mina hi ku a mi pfumeli ku endla leswi, mina sweswi ni lava ku yima hi minenge ni lunghisa ku na vona ku munhu u ta fayeka. Hi leswi ni swi vonaka swi ri kahle, swi kahle ku mi va byela nsati wa n'wina, because loko mi nga va byeli, vona va ya teka mahungu lama nga wrong le handle, kumbe handle ka swona va to mi byela ku n'wina mi na swigangu le handle leswi mi tsakaka na swona. Loko mi fika la kaya ma tietlerisa, mi karhela, mi lava ku endla nchumu, sweswo taniya. So ina vavasati hi nga endla yini, dokodela, ku va hi pfuna vavanuna va hina loko va hlangane na swilo swa ku fana na leswi? Lexi mi fanele mu xi endla n'wina vavasati, ni tiva mi ri na matimba ngopfu, hi n'wina mi nga khoma mindyangu. That's why mimiti leyiwani yi kha yi hanya hikuva ku ri na vavasati. Loko mo vona ku e-e, leswi a swi ri swona ndzhaku, hayi ku noni wa mina a swa ha ri swona, ne a va le ku endleni ka nchumu ka timhaka ta swa masangu, vo etlela mali na yi vona hinkwaswo leswi, ku va mi nga heteleli mi za mi lavana na garden boy la kaya, la mi lava loyi a tirhaka kwala kaya njhe, munhu un'wanyana loyi a tirhaka kwala mo ku a ri ntsena loko nga ti fambi swi lunghile, then swi ta mi fayela muti. Lexi xi nga kahle, mo va byela mukhalabye mi ku a papa na hlamala ma leswi swi ngo endlisa leswi, se swi na nkarhi wo leha, swi lo yini? Va ta boxa va ku a ni tivi na mina nkata mina ku swi se mo ku a swi antswi hi famba hi lava ku pfuniwa. Wanuna u ta swi twisisa sweswo, because loko mo miyela mi nga vuli nchumu, makumu ka kona ngati ya n'wina ya famba, ku endleka yini? Mi ta xiseka le handle. Ene loko mo za mi ya ringa munyu wa le handle, mi ta va na problem ya ku nuna mi nga zi ma ha mi swekela na swakudya swa kahle. U ta kuma se mi chela na munyu wo tala kumbe mi chela mati yo tala, u ta ti vonela ku a ni a nga pfuni nchumu. Okay, so swi endliwa yini ku ka vavanuna ko tala swi nga vulavuri tanihileswi mi nga vula ku hina vavasati a ti vulavuleli, a ku na lexi u xi khiphaka ndzeni, wa vulavula hi ku lava ku ta twa ku van'wani va ri yini? Vavanuna a va swi Vavanuna a va vulavuli sesi, vavanuna a va vulavuli. Sweswi swa antswanyana hikuva ni minongonoko yo fana na nongonoko lowa n'wina, ha kota ku vulavula. Sweswi va nga ta laha i tatana Mhlanga, va nga yima hi milenge, i wanuna henhla ka hi swo yena papa luwani, vavanuna vambirhi la ka yena, ku na wanuna lowa wu toya na wanuna lowo tiyisela. So ku humele wo tiyisela. He, se lava hi lavo tiyisela ku hayi ku leswi na swi yimela minenge, loko no ya ka vusaseki na ringeta ku vulavula, siku rin'wana ni ta kuma loyi a nga ta ni pfuna, because handle ka swona muti wa mina wu ta fayeka. And lexi vavaka ku na loko ku famba nsati loyi va nga na yena sweswi, va teka un'wana, loko problem leyi yi kona still na loyi u ta famba, a ni ku ta ku nga se lunga nchumu. So vavanuna va na mhaka leya ku ha hina hi kule hi byeriwa sweswi ku wanuna a nga rili, wanuna na loko a twa ku vava ndzeni wo miyela. Na swona ni hlamuserile loko ha sungula ku mina ni vona swiphiqo swo tala lomu ni tirhelaka kona. Vavanuna a ta munhu mativa a bolile xirho xa yena, ni ku papa, xirho xa n'wina xi bola xi fika laha, ku endleka yini? A ku hani ku swi ta hindza. Vavanuna va na problem yaleyo ku ha swi nchumu, swi ta hindza. Timhaka ta swa masangu loko ti sungula ku ti nga tirhi vhiki leri, u ri ha ku na problem, n'hweti leyi taka ha swi ta lungha, a ku lunghi nchumu, swi ya swi kha swi onhaka. Kasi wansati loko o sungula ku loko ya masikwini a lumiwa n'hweti leyi, ku ri ku tin'hweti hinkwato a nga lumiwi, u to miyela. Leyi taku loko a lumiwa ku hayi swi nge endleki, swin'wana swi hoxekile, mo ni yima milenge. So vavanuna problem va vona hi ku va lava ku fana tona, ene ku fana tona impela mi ta fana tona, leswi swi nga ri ku kahle. Hayi, ni khensa nkarhi wa n'wina hinkwenu, inkomu. Ni tshemba ku mi pfunekile buti. Inkomu. At least mi hlanganise na dokodela ni ri. Inkomu na n'wina vutivi. Ni khensile mani. Hi fikisa sweswo emakumu ka nongonoko wa madyambu ya namuntlha. Loko ku ri na van'wani mi nga na swivutiso for Dr Hlathi, hi ta hoxa ti-contact details ta vona ka Facebook page ya hina, ku nga Vusaseki, kasi ya Twitter yi ri #Vusaseki. Kuma ka mina N'wamuxwana, ni ri abyive bya N'wantenyana. Inkomu. Hayi, ni dyondze swo tala namuntlha.